Ubu uyu munsi twavyise igikorwa co kuja hamwe n'abo dufatanya ibikorwa, ico twise soirée de partenariat, dushaka cane cane kwibuka ubufashanye buri hagati y'igihugu ca Baden-Württemberg hamwe n'Uburundi. Ubwo bufashanye bukaba bumaze imyaka irenga 40. Natwe twashimye gufata abo dusanzwe dufashanya mu migambi turangurira ngaha mu Burundi kugira ngo twiginane ku mugoroba, tuvuge imigambi yacu, kugira ngo kandi turabe ko ubwo bufashanye bwokomera no ngaha mu Burundi, hamwe n'imigwi itari mike, cane cane imigwi ndangakaranga iyo ngaha anye ku kirimba ca Bikira Mariya, kugira bakorere hamwe, bakomeze amahoro no gusubiza hamwe. Hanyuma naje ndi kumwe n'abagenzi dukorana b'Abadagi, nabo bagende babonye mu gihugu c'u Burundi ingene mu Burundi bifashe, baze basubire inyuma iwabo mu Budagi, baheze barate ibyiza bibera hano mu Burundi, mu gihugu cacu. Aya mabashe dufise ngaha anye hariho yerekana imigambi dukora, nk'umugambi IGA usanzwe ufasha abanyeshuri bari muri mashuri yisumbuye no muri kaminuza, akaba n'uwundi mugambi wa IGA nyene usanzwe ufasha abapfasoni mu mwuga wo kubarira. Ivyo n'umugambi IGA. Hariho bâche ivuga ivyo, hakabaho n'iyindi y'ishirahamwe yitwa Agetal, dusanzwe dukorana ibikorwa by'uburimyi kugira ngo kurwanya inzara, kurwanya ubukene bibera ngaha mu gihugu. Hakaba rero n'iryo shirahamwe CPD, ni ukuvuga Convergence pour l'écologie, la paix et le développement durable. Iryo shirahamwe rero naryo niryo risanzwe dukorana, rirangura imigambi ya la gira ubuntu ngaha mu Burundi, rifashanya n'andi mashirahamwe dusanzwe dukorana. Ico nabasabikanije ni ingene twobana n'ibidukikije, kuko ijambo nyamukuru ni uko Imana mu kurema yaremye ijuru n'isi, hanyuma umuntu nawe imushira ku isi, mugabo hagati y'ibidukikije. Arico gituma navuze nti ni ugushimira Imana ko yiza kurema umuntu ku munsi wa mbere yari kubaho gute, ariko Imana yabanje gutegura vyose, icimurema ku munsi wa gatandatu. Hanyuma Imana ica ibwira Adamu na Eva ati: "Nguyu umurima ndawubahaye, ariko muze muwurime kandi muwuzigame." Hama ico nashimikiye cane nuko nka mu Burundi canke kw'isi yose ubu ntitwitwararika neza gukurikira ico Imana yatubwiye. Usanga turiko turarima, turima gusa kugira ngo isi iduhe ivyo dukeneye, muga tukibagira yuko isi nayo idukeneye kugira tubane neza. Urwaruka ruhari uno munsi nibwo Burundi bw'ejo, nibo baza bashinze kurongora igihugu muri iyo myaka. Tukagira tuti rero uno munsi turafise uruhara rukomeye kugira dutegure kazoza keza k'Uburundi n'urwaruka rwacu, n'urwaruka nyene rugire ruti: "Haguruka dukingire ibidukikije", gutyo n'amahoro acaboneka. J'ai reçu beaucoup, beaucoup de cadeaux ici. De toute façon, là, pour Burundi, un pays, les gens sont très chaleureux, et très gais et très, très accueillants. De toute façon, nous sommes une famille. Nous sommes une famille dans le monde. Il faut s'engager pour le monde aussi. Et c'est pourquoi je voudrais m'engager aussi pour les relations aussi. De toute façon, il est nécessaire de faire connaissance d'un peuple, d'une culture et des gens pour être persuadé d'aider et de s'engager. Mu by'ukuri, muri rya mbonero y'akazoza 2040, 2060, ngaha mu Burundi, iyo migambi nayo natwe niyo twisunga kugira ngo dufashe mu bisata bitandukanye. kugira ngo Abarundi bisununure, kugira ngo dufashe mu kurwanya inzara, dufashe mu gukomeza amahoro no gusubiza hamwe, dufashe mu kwiga, mu kumenya ubwenge. Ibyo byose rero bijana n'imigambi leta ifise yuko igihugu c'u Burundi cotera imbere, kikaja imbere, kikaja mu bindi bihugu vy'iteka biteye imbere.